Minu lapsepõlvekodu oli koolmeistrite kodu. Isa ja ema lõpetasid või õppisid selles praeguse Tallinna Ülikooli eelkäijas. Ema lõpetas Tallinna õpetajate seminari ja isa õppis Tallinna pedagoogiumis. Nad mõlemad lõpetasid 1930. aastal. Ja siis läks isa kohe sõjaväkke ja pärast seda tööle Koloveresse riigi hoolekandekooli, kus olid ulakad poisid. Ema töötas 3 aastat Neeme rannas Jõelähtme kihelkonnas algkooliõpetajana aga tutvus oli varem. Nii et kui minu käest küsitakse, et kust sa pärit oled, siis ma ütlen ikka niimoodi, et ema harjakas, isa järvakas, lapsed läänlased. Nii et ma pean ennast ise hakanud läänlaseks. Vana Kolovere elupaigana ja kasvatusasutusena. See oli niisugune, minu jaoks oli ta idüll. Aga nüüd hiljem ma olen uurinud neid asju arhiivist ja ma olen jõudnud avaldada riigi hoolekandekooli asutamise lugu 20. aastate keskpaiku. Ja sealt tuleb muidugi välja, et see ei olnud sugugi idüll. Aga lapse jaoks oli ta idüll. Jõgi ja head poisid, kellega sai mängida ja luiged ja paadisõit ja aias töötamine ja see oli ilus lapsepõlv. Eks see siis 9. märts pidi olema, ma muidu ei mäletaks, aga see on jälle nii ütelda selle ajalootarkuse pealt tulnud. Kolovere on võib-olla 70 kilomeetrit või linnulennult isegi alla 70 kilomeetri Tallinnast eemal. Ja kui Tallinnat pommitati, siis kumas. Taevas kumas ja kõik tahtsid ronida üles lossitorni, et lossitornist saaks siis ikkagi lähemalt vaadata. Ja seal siis käisid õpetajad ja ma ei tea, et poisse sinna oleks lubatud, aga võib-olla mõned käisid ka. Ja mina ka hirmsasti tahan minna ikka sinna lossitorni. See oli siis 44. aastal, ma pidin siis olema 1. klassis. Et ma olin juba koolilaps, mul oli juba natuke haridust ka ja küsin, kas tohib minna ja ema ütleb, ei, lapsed ei lähe. Ja meie peres ema sõna maksis, väga paljudes peredes ema sõna maksab, meie omas maksis ka. Aga isa ütles, et jaa, aga need lapsed mäletavad kauem kui meie. Nad mäletavad palju kauem kui meie. Ja mina võtsin siis seda nagu õiguseks ja panin ruttu valitu selga ja käisin seal üleval ära. Ja siis ma nägin neid jõulupuid, mis seal Tallinna kohal kumasid. Ja ega siis seal üleval kuigi kaua ei saanud olla, seal oli jahe ka. Aga siis nii et ma seda nägin. See oli siis minu jaoks nii ütelda 2. klassi sügis. See pidi olema august ja september tõenäoliselt. Koloveres on niimoodi, et Risti-Virtsu maanteest on see loss on umbes pool kilomeetrit eemal ja seal vahepeal on selle lossi või mõisa park. Ja see park oli, ma ütleksin, et see oli täis hobuseid ja vankreid ja lehmi ja neid põgenevaid inimesi, keda siis nagu lubati seal olla, loss oli suur, territoorium oli ja ma tean, et isa ei lubanud heinu. Heinu ei lubanud, et kui hobune sööb, mis ta siit pargist saab või teede äärest las ta sööb, aga heinu loomadele varutud ja hobustele varutud heinu ja loomasööta ei andnud, aga inimestele vist mingisugused saraalused seal lautade pool või seal olid niisugused põllude riistade katusealused ja nii, et inimestel oli nagu katusealune. Vist nagu sooja vett neile veel tehti, aga Lossi saarele need ei tulnud, põgenikud ei tulnud. Kui kaua see kestis, ma ei tea, see kestis igatahes, mitte 2-3 päeva, vaid kauem. Ja mingite aegade pärast hakkasid nad siis jälle tagasi tulema. Nii et kes ja kui palju ja kes nad olid ja kust kohast ja seda mina ei tea.
ja meil oli väga keelatud, et me ei tohi sinna minna, me olime Lossi saarel, jõgi oli vahel ja me saime näha neid, mis seal üle jõe olid. Aga sinna hulka nüüd mingit niukest 7-8 aastast last sebima ei lubatud. Tekkis niuke mõiste, ma ei tea, kas teie teategi, mis asjad on kotipoisid. Kes teab, kes ei tea. Need on need poisid, enamasti meessoost noored inimesed, kes tulid sõjaga koos. Nad tulid, mõned olid polgupojad ja mõned olid polgu järelkäijad ja mõned olid polgu vargad. Tähendab, need olid need kodust põgenenud või orbudeks jäänud lapsed Venemaalt, kellel oli kott seljas, see oli ainuke tema asi. Ja tal mure oli see, et saaks kõhu täis. Ja neid kotipoisse tuli 100 ja 1000 kaupa. Neid tuli vagunites ja vaguni tamburites ja vaguni katustel, aga neid hakati kokku korjama, neid toodi nagu ulakaid poisse sinna Koloveresse. Nii kui hakati Koloveresse tooma neid vene poisse, need ju jooksid kohe minema. Siis ei jäänud muud üle, kui kõigepealt tõmmati traatajad ümber, Lossi saarele traatajad ümber, akendele, alumise korruse akendele trellid ette ja kohe olid püssimehed. Püssimehed, värav oli lukus, vanasti oli värav lahti ja sild oli ka avatud, sild oli nii ütelda sõna peale. Poisid tohtisid olla, ma mõtlen nüüd, ütleme sealt 24. aastast kuni 43. või 44. Nad võisid Lossi saarel vabalt olla, seal olid spordiväljakud ja võisid seal vabalt olla. Aga nii kui need venelased tulid, siis oli kohe, väravad olid kinni ja püssimehed olid ja seal on ju niimoodi, et sinna Lossi ei saa muidu üldse sisse, kui ainult hovi poolt. Nii et kui ma tulin koolist koju, siis ma pidin kõigepealt koputama valvurite ukse peale, valvur tegi siis väravad lahti, et ma sain siis hoovi ja sealt siis koju minna. Ja see oli, natuke me nagu kartsime, aga pärast meid õpetati, et ei ole vaja karta ja aga nad meile ei teinud midagi ja nad olid ka ju, need olid noored vene poisid ilmselt. Ma ei osanud seda oma mingisuguse 7 või 8 aasta vanuselt ju hinnata. Et kui head või mitte head nad olid. Aga see oli jah, see niisugune kevad. Aga nad olid ju kõik venekeelsed. Aga minu isa ei olnud venekeelne. 1908 sündin, nii et isa oli õppinud 1. klassis vene keelt. Siis tuli muutus ja nende koolis ei olnud rohkem vene keelt. Nii et tema ei olnud üldse õppinud kooli ajal vene keelt, rohkem kui 1. klassis. Ema ei olnud niigi palju õppinud, ema oli aasta noorem, tema jaoks ei olnud vene keelt üldse olemas. Ja kui hakati 44. aasta sügisel tooma sinna Koloveresse neid venekeelseid poisse, siis ei saanud ju, koolijuhataja ei saanud olla enam eestikeelne. Siis tuli sinna uus juhataja, kellel oli, ühesõnaga sellest daamist räägiti väga pahasti. Olevat liiga avalik daam olnud. Aga tal oli vene keel ja parteipilet. Ja minu isa oli siis nagu asejuhataja ja pärast otsiti talle veel nii ja naasugused ameteid, siis me jäime ilma oma korterist ja 45. aasta kevadeks siis haridusministeerium kutsus isa ära. Ja siis me läksime nii, et tegelikult me lahkusime Koloverest, nagu hiljem on välja tulnud. Ma ei tea, kas 8. või 9. mail, ühesõnaga sõja lõpupäeval. Tulime oma lammaste ja kanade ja kõigiga seisime seal haridusministeeriumi õue peal, selle koha peal, kus Kerese monument oli väga kaua. Praegu on seal mingi ehitus, aga seal Tõnismägi 11. Hommiku, üsna keskhommikul olime seal ja hakkas ämarduma juba maikuu, kui lõpuks anti siis aadress, kuhu minna Kose Uuemõisa. Saadeti siis isa tööle ja sõitsime sinna, juba pime oli, jõudsime sinna, kusjuures sealne direktor ei teadnud, et ta välja vahetatakse ja asemik sõidab kohale.